Tuni nikho hi, hiche channel a hi, ini mu kha ji lou, ini bol kha lou khat, clarification tabang khat ihin bol kit diu ahitai. Aphat in angaichat jeh a, idamna diu, ihinna diu ahi bou in ahi. Tuni a video kahin sem nomna pen hi ahile hin, sahlang gamkai a Defence Secretary pa Oipuhelen Kipgen toh kei kikah lah a relation ipi chungchang bang khat aum jeh a hi, ahoimo lama chena lou dinga, aman jong hetthem ding, chule mipin jong hetthem ding, akah lah a kipei le hon jong hetthem ding. Hiche ding nei a hi, hiche video hi kahin sem hin. Chule, Oipuhelen hi namna tong lou hen lang le, keini kakihou lhon ding aumpon. Chule, ken jong kana ngamsung lou hen lang le, tuni geiya hi kihe lhon lou ding kahi bou in ahi. Chule, tuni nikho hin, aman jong nam angailutna, na toh jeh a chun, ken jong tuni nikho hin, namna ka capacity a katoh jeh a chu, tuni a hi, hiche video mangcha a kakihou lhon, chule akah lah a thu tampi ho hi, keima hi mi hina a kaseitoh thei lhon lou. Chule mipi jong navet ding u, chujongle akah lah a khel chu koi ham, ahi chu kisuhtoh theina ding u. Hiche tupna jeh a chu hiche video hi kahin sem hin. Chujongle hitobang namna sot tah hin tonga experience nei ho hi, kei toh kihou dinga chu amaho hi thupi mama ahi. Ahijongle tuni nikho a jat le nam mite hon thutah sei dinga nangma nei, nangho nei tahsan uva, chule nalunggel ngaito ho, hahsatna ho kei koma nalhut cheh uva chu, hitobanga keini hiche video mangcha chule WhatsApp hoa kitext a abana thusoh lhasoh jat bang khat um kitna, aman jong na asah, keiin jong jat le nam mite lunggentheina ho na kasah jeh a, hichan a hi kahung kigal hou lhon hin, tuni nikho hin, koi amo e, koi adih e, ti pa chu ahipon. Mipiten kingailutna ilah uva umna thei dinga, kakah lah uva relationship bebe ding ama jongle, aphatna ding ngaito uva, chule nam mite ho ikipa soh kei theina ding uva, thingnoi ho hin, haosa ho hin, chule MLA ho hin, chule mipi ho hin, aphalam cheh a thil asoh thei dinga pan ilah chehna diu tup jeh a hiche video hi kahin sem ahi. Hitobang message ho hi donbut da thei ahipon ahi, idonbut la le nikhat le themmo channa thei hin, hitia ahi, ama message jong, kei message ho jong, chule akah lah a complain bol ho message jong, banei cha athu a jong sei diu, vet jong ivet lhah diu ahi. Pu Mangboi, hiche hi hoilam ipi hija, kei min najaosah ham, kahina la nahei ahipon, hechen louva ipi dia kamin hitia hi najaosah ham. Ukil gihpa chu koi ham, neihin holdoh, nahin holdoh ngai inte, mi sei kasei ahi nati jongle, aseipa ahilouleh nu ham toh ukil kagih a naseipau nahin pui diu ngai inte. Helen Kipgen, Defence Secretary, KNF. Nam sepai lamkai lah a nam ngailu pen le public khohsa mi kahin, hitia kamin setna dia sem ho hi defamation case a FIR kabol ding, custom a jong ikichai u ngai ding ahi. Kei hitia blind a kichem mi jong kahipon, hitin mo in koima kingaidam ponte. Abana pa ahile keiin Facebook a kapost pen chu ahi. Phungthu a kapost ahipoi. Mihem khat le mihem khat hina chule agimte thu hu ute katina ahi. Ikivaipoh u, vaipoh ho akidoi pouve. 13 May 2026 nia Leilon Vaiphei khoa mi li kiman ho dinmun le thusim Lhanggimnei, kingailu u hite, Pakai Jesun, min iti nabol le nadei jam, chutobang chun bol in ati. Pehdoh tho ahiu jongle nampin hetpeh ute, a insung mite lhasetna hi anoiya hi a insung miteu lainatna thu ahiye. Akiman ho hi Kamgou Lal Khongsai, Seikholet Khongsai, Lunminthang Dimngel, amaho sese jong hi mona neilou a, a in a kona pistol point a puidoh uva, police ho amatsah uva, blank paper a sui akaisah uva, extortion plus kidnapping case ahi. Case apankhum u, sel ahi thei le, sel mun number nanei le, kadei e, neipanpi uvin. Kangpokpi OC pan, amaho hi blank paper a sui akaisah uva, Sapormeina OC Thangpu Kipgen in a case hita hi ajihpeh uva, Kangpokpi Defence Helian Kipgen in lawyer kagoi got u le ka lawyer ho agih kit u ahi sel, kalung adong e, inam sung u kibolna hi. Hiche akijih hi kei hin tahdoh ahin lahson uva, chule WhatsApp ho ana thansah u chu ahin, abana kahin sim kit ding ahile, ahin jih pa hin jih, screenshot kabol a kakoi khom a, Facebook a kakoi pen, hiche chu ivet kit diu ahi. Hiche newspaper le media ho a akiman ho lim kisei pen chu hiche hi ahi. Chujongle hiche hi report hin bolpa Thanggoulen Dimngel kitipa in ahin jih, keiin ka screenshot na alim noiya kabeh chu ahi kit in ahi. Hiche ajou a pa banjom ani channa pa chu ahi. Hiche police station a arrest memo kiti, arrest information chu ahi. Hiche Thangkhomang Khongsai akum 51, ama lekha hi ahi. Apa min ahile L Vungkhothang Khongsai of Mandap Relief Camp, Kangpokpi, Ward number 11. Case number tampi kipankhum in, hiche kidnapping, murder, chule achaina pen a hoi le UAPA kiti, Unlawful Activities Prevention Act kiti hi. Akimatna nikho ahile hin 25 May 2026. Amana case sem hi Gamnom Sapormeina Police Station ho ahiuve. Hiche hitobang case akipankhum, amuto chule aveto chule a insunga dia akineipi pen Tingneilam Khongsai, Thangkhomang Khongsai dinga ajinu chule aumna mun Mandap Relief Camp, Kangpokpi, Ward number 11 hin, chule hiche laiya hi a phone number hin, chule hiche khu ajinu ahi hetsahna. Hiche arrest information chungchang hi. Abana ahile hin Lunminthang Dimngel, akum kum 27. Ama ahile hin NG Phai, Leimakhong Bazar, Kangpokpi District hin, a case u hi laiya chu sese ahin. Investigating Officer B Lunthang Vaiphei MPS akitin, chule Police Station, Gamnom Sapormeina Police Station, 25/5/2026. Akinaipi pen chu ahile, asopinu Hoineiphal ahin, Hoineiphal pa min hi Khaijahou Mate akitin, chule hiche a phone number ahi kit e. Chuban kit a Hoineiphal hi, hiche akimanpa dinga hi asopinu ahi. Abana chu ahile, Seikholal Khongsai ahin, ama aumna hi ahile hin, Phaijang Relief Camp a um hin, a case u chu ajou a ho toh chun akibang bang kit in ahi. Ajinu Vahnei Khongsai signature hin, Vahnei Khongsai hi Phaijang Relief Camp a um e, hiche a phone number hin, chule hiche akimanpa lekha chu ahi. Achaina pen ahile hin Kamgoulal Khongsai, chule aumna hi ahile Leimakhong NC Phai. Investigating Officer ahile hin B Lunthang Vaiphei. Gamnom Sapormeina Police Station, chule hiche anikho atarik itiu chu ahi. Chubana hiche inaopa uvin WhatsApp a ahin thot document ho chu ahi. Tuna hiche hi phondoh louva kakoi le danger cheh chule ilah uva kitahsan tumona chule khonung le thujou le jou thinung le kingoh tona ho um ding ahi a, hiche seitoh thei hile iseitoh uva, geltoh thei le igeltoh theina diuva isopipa uvin lekha ahin thotna WhatsApp chu ahi. Hiche Kangpokpi langa lamkai hon keiho dinga defamation hi ati pen u, Kangpokpi OC pan blank paper a sui akaisah uva chule Sapormeina OC pa in case ajih lutna chu ahi, chule ukil ho kagui go uvin ahile eikigih uve tina pen chu ahin, hiche amaho kikah chu ahin, ahijongle hin keiin hiche kaphondoh ahile hin kei kah le amaho kah aboi ding, chule aboi ding aning kah um ding ahin. Chule hiche kahin boldohna hi adang ahipon. Chule isopipa uvin anaopa le aloi apai akiman ho jeh a pohnet jeh a thu ahin sei a, aban kit na ama jong hi thalou a um ding, chule genthei thoh be ding pa hi nanop nauvam? Chule ihuhdoh in tia ahin seina pa hin tunia hi gimna katoh be ding nadei uvam? Chule hitobang thu ho hi akisel a hitia hi ikibol be be ding idei uvam? Chule kei thusei ho hi koi chunga kakikum nom ahipon. Inam sung uva gentheina um le kathoh hu jiu nahibouve. Abana hi hile isopipau Lieutenant Colonel Moon phone number ho athum pen chu kapehna WhatsApp a chu ahin. Chule anoiya kijih jong hi vekit u hite. Hiche hi Colonel Moon toh jong akihou chai tan, chule Kangpokpi langa kona gihna hung phahna chu i kati ding hitam, kanaopa chu ka-it lou ahipon. Chule hiche Colonel Moon toh kihou ding chu kanop lou jong chu ahipon. Chule nang kasuhjumna ahipon. Chule hiche post ho hi nei delete peh tan ati hi. Chule hiche a keiyin call a kakihou a kadonbut a chun delete jongleng kachunga Kangpokpi langa ho chu lungdam chong lou diu, nang chunga jong lungdam diu ahitapoi, katipeh pen chu ahi. Hiche a hin ama ati jan, chujongle hiche ajihna hin kanaopa jail a lut toh, kei jong ikiman kit le i kati diu tam, ka background hoipoi kati ajai ati ahi. Kajou kasei hi ti jeng u, U Mangboi, kaboi val tauve, lungset tah in katao tho ahi, lungset tah in nei delete peh jeng u. Hitia hi thil ahin jih kit hin, chule agicha tahtah hai ahile, kei thi thina ding, chule thingnoi ho kiphindoh sah ding. Tia hi ama kahuh ding jeh a hi keiyin a number jong kapeh lou ding, athusei jong katahdoh lou ding, chule Kangpokpi lang thingnoi mi ho toh isuhto got u hai. Ahile, asopi le gajao kit ngal ahi a chu kei jong kalung adong in, hichu duha thuh tah hai ahile kichat man ham ti jong chu ken kahe khan poi. Ahijongle tunia hin hitobang asopi kiman pa, hiche chapang pa jong hi kalungset in, chule jail a um ho jong kalungset in, hitobanga kihoutohna umlou hela ikibol be be diu jong kadeipon, chule thingnoi lamkai ho jong hitobang thil kibol ho, thu kahin seipa ho hi nangho noise man jeh ahipoi. Chule hilanga insung mi, inam mi, chule ihuhdoh ding uva lom hon thohlalna ahin nei jiuva, vo jong natna ahin nei phat uleh, in jong kipu jou ji lou hin. Chule chu hi khatdouna a thil kibol chu ahipon, chule nam mite cheh ihiuvin, nam khat ihiuvin, khat natna a chu khat jong ikipa lou hel diu hin. Tuni nikho hin ikana uva kikahu hitin, chule ithina uva thase khom u hitin, ihinna uva hing khom u hitin, kipah khom u hite ti pa dei a, apha ding cheh a thil ibol u hin, chule tuni nikho hin ilunggel u kikalah le in, natna chom chom nei uvin, jum kisa jong um uvin, nasa jong um uvin, chule alunghang jong um uvin, ipi pi jong chu um uve. Amavang tunia hin apha pen ding chu mipin jong gel uvin lang, hiche bana hitobang thilse koi chung pena hung lhun a, chule thina manna ihin to uva le hiche lekha hi ve utin, hiche video hi ve u hitin, hiche dungjuiya hin thu tan u hitin, koi dih ei, koi mo am ti pa hi mipin judgment bol u hitin. Chule tuni nikho a, apha dinga keiman thil kabolna ahin, themmona kanei poi ti pa chu kahin tahlang nom ahi. Hiche hi kit le hin Facebook a patna Messenger la hin text ahin, nahet kha am tia thusim ho chu sei hin, iti lai thu ham, kahe kha hih e, hin hilchen o, ati, kati na bana chu, pu na nam e, amelse e, kati hin akah lah a, ama thil jih ho sese chu ana delete tan ahi. Chule hiche athusei dungjuiya chu thil ho chu lungset set um, lhaset set um, chule pohnat nat um ahi bou in ahi. Chule hiche hi jou thu ahipoi, chule hiche a kathil jih ho hi kijum nai uvin lang, ipi ipi um am ti hi namu soh kei diu ahi. Iti lai thu, hoilai mun thilsoh ham katina chu ahi. Abana hi kaja kha hih e katina ahi. Lungdon um e, athu hin hilchen thei le chun katina chu ahi. Amelse e, pohnat um e, kave e, katipeh e, laiya adelete sese ho chu kasimpeh e. Hiche ka WhatsApp number an thuma kapeh chu ahi bou in ahi. Tunin jat le nam ngailut uva le alungna dan jong umpou hitin, chule jail a um ho jong khohsah u hitin, chule a insung mite jong ngailu hitin. Chukit jongle agul jong thi ding, amol jong bang lou ding, inam pumpi uva dinga lungdamna asona dingin taona in geldoh u hitin, chujongle mi hijat songkul a gentheina chungchon uva, pam langa ho jong igenthei bebe nalou diuvin pan la cheh u hite, tupna jal a hiche kan tahdoh ahi. Athusim ngai tau hite. Hitobang nikho pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang, chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni lha a video a kahin sem nomna pen hi ahile hin, hilchenna khat jong chu ahi. Chule hiche video hi kahin sem lona ahile hin, khonung le athi amang i um uva le, koi chu mo ei, koi chu dih am ti hettheina dinga hiche video hi kahin sem ahi. Achesa nikho phabep ma Kangpokpi langa Milong group Lemkhong lhanga athina chungchanga amaho thalhenga ASM te le Ukengna te penpen jeh a eimi pasal li kimatna chungchanga keijin Facebook account a kahin tahdoh a, chule WhatsApp group ijat bang ham khat na thungthang chungchang pen a hi hiche video hi kahin sem ahi. Hitobang thil ho kahin tahna pen hi ahile hin, thil dang jeh ahipon, achaina lang phat le hin hiche alekha, a document ho geigei a hilchetna kahin pe kit ding ahi. Hiche jou ahipon, chule hiche kei kisumin se e tia thingnoi lamkai ja umtah, gin umtah, ama kona jong nopmosahna lekha chu kamun, thu kijih chu kamun, ahijongle hiche hi keiman kabol nom a kabol jong chu ahipon, amavang nam mite, nam lamkai, chule nampi natong ho chunga nam miten ichan gei uvam khat na suffer ahung hi ji phat u le, kakom ahin lhut ji uva le, hiche chu athusei u lasah u, chule apohnatna pa ho chu keiin jong kavou jong natpi ji a, hiche ijat le nam mi nahna chu koi joh chu phamo am, koi joh chu dih jo am, koi chu kisudih hen lang le, khonung le ilah uva channa um intin, ngailutna um intin, chule khonung le hitobanga kibolna hi umponte ti tupna ji jal chu ahin, ahat nai tia amaho thu seida ding jong kahipon, khatte ho chu amimo nai, alhasam nauve, amaho hi notthap ding jong katipon, amavang tuni nikho a keima lunggel lah ji ahile hin, aseidoh ji helou, isopi khat nin panpina athum a le asanpeh tobanga ho ken jong kabol ji ahi. Ajeh chu hiche thingnoi hon, ijat le nam u thingnoi ho a kona, nam lamkai ho a kona, nampi natong ho a kona victim ahi pau chu jat dang te, Meitei te, Milong te koma jong galhut thei lou ahitan. Kei koma hin lhut uva le, ipi bola kei jin hitobang hoi thutah ahi a le, iti kei seilou a ka um a chong le, thingnoi ho aphatmo nau jong le, iti heitoh thei lou a ka um ding ham ti tupna jal a chu, case ho hi kalah ahin, chong le, hiche chu ken kathipi ding ahi, ahinsep pan athipi ding ahi, ahile, thingnoi ahin mention organization hon athipi ding ahi, tunia hi ana eta pengpeng ho thi ding ahi, ahile, ijat le nam mi, ijat le nam mite maman aginchat lou lam beh a bol ho, ahi choi o chun, mi tha be be diu ham, ahile, isugenthei be be diu ham ti pa hi question ahi bon ahi. Tuna Kangpokpi lang thu kahin sei ji ho hi, ama tahtah um diu ahi, chong le akipah tahtah um diu ahi. Amavang thil dihlou chu kipapi diu ahi, thilpha chu kipapi diu ahi, kisemtohna kipapi diu ahi, ikimim uva pohkeh deh deh a imu chu pha ding ham? Hoiche joh chu kikhelna dia, hoiche joh chu ahung lhung ding nikho a chu ga aso ding ham? Bible hin mitsat lep lep ma chun gimna aso jin, hangsan tah a mi phoh a sudih thei pa vang chun chamna asemdoh ji ti. Tunia hi thingnoi insung mite toh, thingnoi ho toh, inam pumpi ho kichamna diu tupna jal a hiche video hi kahin bol jing ahin. Chong le tunia hin Pathen lekhabu theng in asei banga hi, ipi chu ham tunia hi focus diu hi, itia le hin, min iti nabol le nadei ham, nangin jong hitobang chun bol in iti diu. Hiche chu itup soh kei diu ahi. Hitobanga chu eihon jong, min iti nabol le nadei ham, hitobang chun bol in iti diu ahi. Pakai Jesun hitia chu eina vailhah u ahi. Chong le eihon, min iti bol le adei ham, chutobanga chu eihon ibol diu. Chong le midang jong chu akhan gitlou a le, min iti nabol le nadei ham, nang jong chutobang chun bol in iti cheh diu ahi. Tunia Kangpokpi lhanga Meitei ten aen pen chu ahile adang ahipoi. Deputy CM nun ngahen, thingnoi lamkai khat iti minister la pang thei ham ti chu atup pen u ahi. Chujongle tunia hin nampi kong kitol dan pa hi itobang ham tile, Jonah Tarsis lama Pathen asolna lou lam beh a ache phat na chun, Nineveh lang jot mong mong lou phat na chun, hiche kong chun huipi gopi tohset ahin toh tan ahi. Hichea chun kong sunga natong ho jousen kong chu twi in anuh lhuhna lou ding, chule achupna lou ding, twi adimna lou dingin thil agih jouse twikhanglen a chun asep lha lha jeng tauvin ahi. Ahivangin twi chun kong chu achup deh, achup deh in akinuh nuh tan ahi. Hiche phat na chu vang asan uva le, hiche Jonah chunga chun achu e. Hichea chun Jonah in ama ajotna lou ding ajot pa chu confession abol in, keima nei lehlha lou chun kong sunga mi jouse nahin diu ahitai, chule hiche hui pha ding ahi tin ahile, ama chu mi chu a thi sang chun akipedoh in, Pathen in angansena lou lama ache pa chu asei in ahile, abol tauvin ahile, hichea chun kong chu huhdohna um in, mihem ijat bang khat huhdohna um tan ahi. Tunia eiho thingnoi hon abol lah lah ahoimo pen chu Pu C. Singson in jong asei in, inop nop bolna dinga thingnoi hiu ham, meithal dom hiu ham, itoh nom nom tohna dinga hiche chu bol hiu ham. Tunia hin nam natong ikitiuvin, chule nam thingnoi ikitiuvin, nam sepai ikitiuvin, amavang ibol lou ding beh u, ijiteu em le, ihin tetsah u nikho a pat na chu eihon ikhel pen u ahitan ahi. Tu chunga i movement pau hi business asuh in, aban kit na hin, tua hin, ukeng neten gal ahin bol kit uvin ahile, chua hin politics asuh kit tan ahi. Politics a gal kap kiti ho hi thil dang ahipoi. MLA election toh helbehna dinga thil helbeh phat uva hin, eiho dinga jong chun, i meithal jouseu chu, i lamdoh jouseu chu, eiho chung mama hung chu ding ahi. Electoral politics kiti chu akitet ding um mong ding ahin, hiche akitet ding ho chun MLA dinna dinga meithal ahihah le, thingnoi insung mite hung jao kha le chun, akitetpi ding ho chu amaho dinga amelma hung suhdoh beh ji chu hin, uncontest formula chu hung che kha ji ahi. Tunia hin Kangpokpi lhang suboi hi MLA jong hi jeh uva hichan geiya iboi u ahin, chule politics kiti pa hi nam politics talou a, electoral politics a involve hi jeh uva hiche hi suh u ahin, chule asuhthipna ding jong hi eihon, nampi lamkai hon, nampi mina thingnoi ho jouse, tunia hi electoral politics hi na drop uva chule nampi politics, nam mipite hichan in agenthei tai. Atuma hi kivaipoh thei hih uva le aboi tai. Khangkit le min inoise diu hi, hitobang chanvo, hitobang phat kilemcha hi ilah uva, eihon jong gamtum semdohna inei u ngai ji tahi, nampi gal isat diu hi. Tunia gal jong isat ding u, sum jong kidon ding u, business bol hih ding u, chong chu adih pon hi. Aban kit a gal isat kit ding u, em le kaina dinga jong ikipei kit ding u, hiche chu adih kit pon ahi. Tunia chu gal kiti hi, lungtheng sel a ikap ding u, chule isat khom ding u, igenthei khom ding u, ineh khom diu, ihin khom diu hi. Tunin gal amin, thi ding phat le mi che ding, hin ding phat le eihin ding, neh ding phat le alhom na thei chan a mi hel khat bou neh ding kiti ho hi, itup laiseuva hi, inam u khangtou lou ding hi. Tunia, hiche Leimakhong issue pa hi, tun hung lut tau hite. Hiche Milong gup, athat kihelou hon, athat tauve. Chule hiche chu Kotjim issue jeh a kon ahi. Chule hiche respond na chun, eiho gam hin operation aum e. Thusoh a kimu dungjuiya chun ahile, hiche mi li chu ahung kiman tai. Hiche chu police khut a lhung tai, ti chu ahi. Hiche chu Central Force hon ahi ding banga operation abol uva, avang sese mat na hai, thingnoi mi mat ham chu koimachan hetapouvin ahi. Chule Kangpokpi lang thingnoi ho chu NIA case a um ho jong chu nupi hon aven ven u ahin. Tuni nikho a kiman ho chu ipi bol a mipin aven lou ham? Ahihleh kimatna chunga chu ipi bol a kijotna kiphinna sangtah ho umlou ham? Itile hiche chu hoilai gei tam ti jong chu i trace thei lou ham? Chuchu ahivangin amaho chu mipi, Kuki nam mi mama ahiuvin, chule insung miten jong apunauvin, chule amaho geina chu insung miten ahomtho mama uvin, chule hiche chu midang dingin imacha hih jongle, a insung mite dinga chu na mama khat chu ahi. Tuni nikho hi insung mi khat a konin panpina hin thumin, Lieutenant Colonel Moon phone number neipen atin. Chua chun ken jong ipi ding nati ham kati na ahile, alainatna thu, Sir, nang toh Lieutenant Colonel Moon in neisuhtoh peh hah le hitobang thu ho hi aseidoh na ding jong kahepoi, kapuna mama e atin ahi. Napunatna le video nasem sa, nahin sem hon ding hi, hiche chu nangapchat ding nam kati le, hinge kangapchat ding hi. Hichan geiya hi kalungna hi, hichan geiya hi dihlou a kibol hi, kathi le thi tange ti geiya chu pangai bou ahi. Hichu chu ahi a le, hitobang dinmun a video nahin sem masang ahin, ken thu khat nadong nge. Kangpokpi lhang kitham dan chu, apa khel a acha, acha khel a apa, hiche dinmun a jong chu kakibolto na jeh u amin, tunia nang hi hoilai mun a na um am, chule na inkote hoiya um am kati na ahile, hiche mi li kiman ho lah a, keima hi Lamka langa ka um in, adang ho sese vang, mi thum insung vang chu Kangpokpi langa relief camp ho a um nalai u ahi ati. Chuchu ahile, nangin interview ho chu Colonel Moon toh nabol ngam mong ding nam kati na ahile, hinge kabol ngam ding ati. Chuphat na chu a number chu kapeh ahin, Lieutenant Colonel Moon toh kihou dinga number chu kapeh ahin, chule Lieutenant Colonel Moon in, kei lei lei in kabol lou, kasemthu lou hi pa chu. Hiche aman ahin text na ho hen lang, chule aman jong kihoupi kit in, hiche dungjuiya chu keiyin interview hin bol hon hen lang le, gam khat na, hiche Kangpokpi lang thunei vaihom ho, organization hon ichan gei bang khat na ahin panic pi diu chu kamu ahi a chu. Ahi thil jeh ho alhingkei jong ahipon, phabep khat hi kahin lah khom a, Facebook account a kahin tahdoh ahi. Hiche a chun ken jong Kangpokpi langa pat in message, WhatsApp message kamu pai in, chule call jong hung in, call vang chu kala pon, message ho chu kamu pen in, kamu pai in, hiche chu defamation ahi. Hibanga namna kitong a, koi ham, hiche ukil pa chu, chule ahin complain hi koi ham ati. Chu chu ken kadonbut tapon, hiche a chun, hiche thu hin lhut chapang pa chun, phone ahin bol in, he u kaju ju, kasei hi nitipi jeng tan, chuti hah le kagenthei vale. Hoilai a um jongle chun keihon mihem kanei uve, mi kanei uve, atiuvin, nangin la niveng jou pon natin, ahin ti. Ken kadonbutna chun, tuni nikho hi kho jing dandan ding ahisah ham. Jing le thai le kho hung vah kit ding ahi. kati nai le, ken kaji kachate hitabon kivah jou lou a thagum a, iti ken tusit katoh a jail kalhun a le, hiche kaji kachate chu koin avah ding hitam tin. Kei ji le chate lheh chu ken hoitah a kaboipi naisah am, jat le nam genthei jeh a hi ken jong asuh suh suh u hen. Nampi gal lai a, athi jong tamtah kium a, tu geiya kingailu thei lou te hita ken thutah latah kasem hi. Chule nangma seidum jui a chu keiyin kabol ngam mong mong nai nati jeh a chu hitabang thil ho hi ken action kalah pan hin. Chule ka status a katahdoh chu kanuimang a jongle aphachom ding aumpon. Chule hicho chu kei bol ngai ahipon, ipi ipi jongle tujan tadi chu taona kiman in lang, nangin hiche chungchang a chun ipi ti lunggel nanei dem, nalungthim monna ding taona kiman in. Ken hiche chu gangchal a kalahdoh lou ding ahi. Ajeh chu kei chunga target hung lhung khat ahin, chule kei mona dinga nang kipei nahin, chule alunghang ho jong lunghang den den ding ahin, amavang agicha mong mong nahi a le, hiche na number ho hi ken mi jong kapehdoh lou ding ahi, katipeh chu. Amavang sah langa um, Kangpokpi langa um, in thum ho chu camp a akikouvin, amaho koma chun, keihon hiche jail a lut ho sese kalahdoh peh diu tai, ati tauve tin. Hiche phone number, hiche ahin bol chapang pa phone number hi, keiin sahlang thingnoi mi hon kapepon, amavang akihoumat tauve. Hichu chu ahile, tunia hi achaina lang le hin ama phone number pumpum a keiin kahin tahdoh ding. Chuchu ahi tabon ahi. Chule tuni nikho a nampi mihem jousen igel diu pa hile, koi chu dih a koi chu kitah am ti chu ihet diu ahin. Hiche amaho thil hi ken bol nom a kabol a, sei nom a kasei ham? Chule mi li kiman uvin, mihem lungnatna ajao hi a chu, hitabang hi avel a sukit na lou ding a chu, ken katup jeh a kahin bol ahin. Chule hiche ken lekha kahin jih jou a, kahin tah jou a, hita chu insung mi ho kihoutoh ding pa chu, akimat masang uva jong chu hita chu insung mi ho kijahtoh diu ahi. Ajeh chu tuni nikho a mihem li chungchang thu aseiu ahin, tunia ahin seidohna pau hi, kei asei a pang pa hin, kaseidoh kit na a le, phatea kasei kit na a le, kei kahung thi kit ding ahin. Chule tuni nikho a hiche ichateu, inaoteu khat in, sir, sir ta, nang panpina kangaicha, ijat le nam sung uva asei lhem ding adang aumpoi. Hinti pa jong hi, ama jong hi, iven jou kit hih uva le, thutah hin sei ama jong thi kit ding ahi. Chule tuni nikho a hiche organization ho, hita thil hin bol ho hi, adih mona pau hi vet diu, adih lou hi a le, adih pouve ta hi. Eiho, one voice, one dream a hi, iche kit hih uva le hin, amaho jong hi, thangtom cheh cheh diu, thilse jat jat bang khat abol diu ahi. Tuni nikho a hin, Kangpokpi lang kibolna pa hi, Lamka langa, WhatsApp mo hen lang, YouTube mo hen lang, amu jiuva jongle, hitabang thu ho hi, jah jong kajah nom hih uvin, het jong kahet nom pouve, atiu chu ahi jenge, ajeh chu, Lhanggimnei, Lieutenant Colonel Mon in asahna hin, ikibolna te ho hi, mihem kibolna toh kilou lou, chule gimnei mama hin, chule mihem lungthim ana jin, khangthah chapang hon jong kapo jou pouve, ati dap beh u chu ahibon ahi. Tuni nikho a hi kei ham khat hin nei atem uve, kathi e, kei jong sopi neilou kahipoi, na thu khat kiling gei a hi, nikhat le hung kikhol kit ding ahibouvin. Hiche phat le chun, langa kona hi, sahlang insung mi toh kiconnect jouse chu, jamtona ding khat nahin boldoh kha diu ahin. Tunia vang, athu a hi idih dih louna pau hi, ikivetto tho diu ahibouvin, amavang thagum kiti koimachan jong ijah lou diu ahin. Kei chu ahile, kathi jongle chun akhoh poi. Hiche sei dinga hing kahi, ijat le nam miteuvin, hitabang thutah ho ingaichatna, seidoh ngamlou a ama, anop nop, inop nop ma vaipoh pau hi adih poi ti jeh a hi ken jong mipi ahung suffer behseh phat le seiji chu kahibouvin ahi. Chule tuni nikho a hin, hiche chungchang thu a hin, keima personal a kasei ding khat jong chu aumin ahi. Hiche achaina lang le nahin mu kit diu ahi. Hiche a arrest information jih Soikai hi Lunthang Vaiphei kiti, hiche SDPO pa hi. Kei jail a kalut laiya eihenga chule arrest memo sempa chu ahin, ama hin commando a patna hiche rank khu chang hin, mi mo matmat jong hi athanopna lam tah ahin, chule aman athilbol pa hi tunia hin thingnoi ho jong huidoh ding ahi. Chule National Human Rights Commission in hitabanga lam dihlou a kibol ho hi ahin hul thotho ding ahibon ahi. Chuchu ipi ham tile, sap pao a arbitrary arrest kiti hi. Chuchu Indian article dungjuia amin, chule akiman ho, alamlou hel a akiman ho hi thina manna ahin toh a le hin, amaho hin ipi chang ding ham tile, civil damages kiti chu chang diu ahi. Chule illegal detention hi kit diu ahi. Hicho sese jong hi anikho thao henlang ipi jongle government in kit ding, compensate abol ding ahi. Chule hitabang thilbol official pa hi ipi ti ding ham tile, demotion, a rank kila nem thei ahi. Chule ama chunga hi court martial jong um thei ahi. Chule department inquiry jong hung che ding ahi. Hiche tabang chu hin mihem khat hi eihon, ithingnoi te hovin, human right, human right itiuvin, human right chu ipi ham? Tunia nanam mite nabol najiu hi buffalo right, loi le bong sanga khoh jo a ikibol ahiboi. Khat loi le khat bong chu ikai dinga jongle, a insung mi kidong a, aneite kidong hin tuni nikho a hi jat le nam sunga inam mite mama ithao a, inop nop a ibol pau hi tunin thingnoi lamkai ho hin, thingnoi a pang ho hin kigeldoh u hite. Chuchu ibol, ikigeldoh thei uva le Pathen jong eiho noiya gam tum ipi naisai lou diu ahi. Chule David jeng jong Pathen houin thengsa dingin athanopna asei e. Amavang Pathen in nakhut na thisan nahasu a le nachapa kasahsah ding ahi, atin ahi. Tunia hin gam tum nei nei ding uva hin a material chu tampi chomkhom nau hite. Ahijongle hin khangthah hon, alui lang ho hin thisan so hat, asopi thisan so, gancha ten ganhing ahi a le, sahem sane hon sa dang dang aneh pa khu, atha pa khu, amahon aneh khat ahi a chu, hiche se le pha hi jong tilou hila, aduchat angaichat jeh a aneh uva atha hin, tunia mihemte in mihem mama kithatna, mihem mama kivo kiti pa hi ivana diu jong ahipon, ipi ding jong chu ahipon, amavang itha hih uva le ithao hat theilou ding dan a ingaito hin, amavang thahat tah chu ihi tah uva le nampi gal ho ahin, hiche milham itha thao ahin, milham ho jaolou hela, panpi lou hela, galsat thei jong chu ihi deh kit pouvin ahi. Tunia hin hiche illegal detention ijat bang khat i um uvin, chujongle tunia hin igamsung uva hin mi hin pedoh be uvin tai, NIA ho peng peng e. Kangpokpi langa chu chuti pen pen hin, Lamka langa vang chun hiche chu aum thei kit tapon ahi. Chule tunia hin ijat sepdoh u hitin, mi figure tahtah ho jong chu hoilang langa konin man man kit u henlang, ahile social activist ijat bang khat chu hin man kit u henlang jongle, tunia vang hin thil tamtah hi gal a kona ivet a kihei, ahijongle chu chu seiponge, aphat in ahin proof ding ahi. Chule tunia ikinepna bang uva hi election ho hi hung lengdoh jel dinga kingaito uva, election tet got toh galkap ikop laise uva chu imacha hilou diu ahi. Amavang tuni nikho hin gal chu phaten sat u hite. Chule acheng khom thei hitapouve. Meitei te le Kuki te lei lei chena le hin Indian government in jong peh thei anei tai. Amavang Kuki te le Meitei te thu asei ding uva jongle, Milong te, Tangkhul te thu jong jao thotho ahi ahi. Manipur Naga ho jong jao thotho ahi ahi. Ithum uva hi ikisat ding u, ithum uva hi gal a ilut diu ahi. Tuni nikho a MLA election pa jong hin mi hasuh lung ding lau pou hite, hiche lang focus pou hite. Gal umda teitei ding, election tet teitei ding, itup laise uva hi ithao bei ding, min inuise cheh cheh diu ahi. Amavang President rule in kikapdoh thotho diu ahi. Tua hi October gei dung tabang hi neh le chah hi thi uvem tia ivet u ahi. Chule chu jong kichai phat le khun, amaho humpi hadohsa nung kit ngai poi. Lengjen juna ahin bol diu ahi. Eihon kingaidam jongle, amaho ngaidamna thei hin kinei jongle, amaho hi mi lungneo te ahiuvin, kiginna matha ahiuvin, igamsung uva jong valut chom lou ding. Hitia a chu bol a ibol uva le, gam lentah kilahdoh u te tia chu, gal hi lhingsetna ahin bol diu ahibon ahi. Chule tuni nikho a hin, hiche chapang khat in, Lieutenant Colonel Mon toh keini panpina athum a, chule thutah kasei nom e. Chule hitabanga keima insung kibol bang hin, koima hin nung bol thei u hen, ti atup ma thil ahin bol pa chu tunin agicha in, amavang kei le Lieutenant Colonel Mon hi mi jou iso got lhon hi, chu agichat dih tek ti sai, ahile keini sumil pho dinga hung kisol ham, chu pa chu hi. Chule hiche video achaina lam a hin, thil ahin jih ho, chujongle keinin kadonbutna ho, chujongle langa thingnoi hon ihin text uva hiche defamation hi, amaho loi chu nan pui diu ahi ti ho hi. Chule hiche hi tunia hin, i umna cheh uva kona chu, koi chu dih a, koi chu mo a, ju kasem thu a, itah kasem ham, chule ipi jeh a kasei ham ti ho jouse hiche video a hi mu diu ahin, chule hiche video angai mama ama jongle, hiche atah a kasei ahin, chule hiche, hitobang thutah ho hi akisei hi ahile, igamsung uva hi thujou ngen, thujou ngen a ikivaipoh jiu ahi, igamsung damlou ahitan, hiche kahin sei, appreciate bol ho jousen, Pathen in manchah lhutah hung lendoh ding, itahsan uva le, taona in neihin geldoh jing uvin. Chule tuni nikho hin, ikam a jong kipal thei ahi, chule kichat thei tampi aume. Amavang Pathen mitmu a chonset kabol doh lou laisea chu Pathen in imanchah ding, chule kamelma chu eimi thingnoi mi jouse kitho jongle, imanchah a, inam sung uva kikhelna asodoh theina dinga ijah thotho ding. Tuna taona in neihin kop jing uvin ta. Mipi hiche keima channel hiche video ve ho chunga hi panpina, taona ngaichatna kahin thum ahi. Chule ave jouse, jat le nam kikhelna dingin Pathen in phatthei boh hen lang, chule hitobang video kasem ngaima jouse jong alungthim a Pathen in thu sei hen lang, angaima ho chu chonset bol nom nom ho ding ahin, amaho jong jum akisah uva, chule bol be thei kahi tapouve ati uva, chule Pathen in alungthim u asuh kichahna chule nemlhahna anei uva, asopi, ajat le nam chankhompi ho ngailutna anei uva, chule thilse bol hi amahon jong khantatna aneina diuvin, amaho chunga jong Pathen in natong hen. Kakipah e. Inam pumpi uva dinga lungdamna asohna dingin taona in geldoh u hitin, chule mi hijat songkul a gentheina chungchon uva, pam langa ho jong igenthei bebe nalou diuvin pan la cheh u hite, tupna jal a hiche kahin tahdoh ahi.